Hi there. Dwi'n edrych nôl. At yr hanner awr diwetha. Dwi wedi gwylio drymwyr yn efelychu drymwyr eraill wrth wrando ar y gerddoriaeth a nid y drymio. Dwi'n edrych nôl ar yr hanner degawd diwetha. Ar fy nghyd Gymru. Yn efelychu. Pobl eraill. O wledydd eraill. Pobl eraill. O wledydd eraill. Pobl eraill o wledydd eraill yn gwneud yn union yr un peth â'r Cymru. Pobl eraill o wledydd eraill yn ymdebygu i'r Cymru a'r Cymru yn efelychu polisïau byd-eang. A dyma gan o'r enw Cenhedl, Cenedl Salw. Y Genedl Salw. Ydy'r meicroffon ddim yn gallu dygymod? Dyw'r meicroffon ddim yn gallu dygymod. Dyw'r meicroffon ddim yn gallu dygymod. Dyw'r meicroffon ddim yn gallu dygymod ar diffyg sylfaen. Mor anodd yw dygymod ar diffyg sylfaen. If I could only translate for you, I'm gonna try. In two different songs. One song is in Welsh and the other is in English, but they're completely different songs. However, as Providence would have it, they might co-align. On the day I should be singing in a field for free. But I feel like a fish out of water if I was to go there. So I'll just sing here. Do fe sy gyda'r llif yn y genedl salw. Do fe sy gyda'r llif. Fe sy gyda'r llif. Er mawr cwilydd i mi. Be arall o'n i'n gallu neud, be arall oedd fy opsiynau, ond i fynd efo'r llif, ond ceisio nofio i'r ochr, a dal ar yr ochr, yn lle cael fy ngwthio gan y llif. We're going to finish the rest of the album. It's called Gyda'r Llif. Or in English, it's called With the Flow. Now that the microphone has got a base which doesn't collapse, I think we can continue with the singing. Performing. So on this day where I should play, not in a study, but in a field in front of real people. Doesn't matter how asleep they appear, they're still thinking under the surface. They're still thinking, how do we get out of this furnace of turmoil and hatred and deliberate genocide? So that's the intro over and done with. I hope the microphone holds up. I hope the microphone holds up. I hope the microphone finds its feet. Thank you very much, baby. Diolch yn fawr iawn.